Chobani bagi tansa ke korang lelai Haidi berskambo himaina Lamani bushuno nori tangnai buskango tokshawi Tansani yapri no shongu Yachagi kora Ubagani kora Yachagi chobani kora Kenaya hai norok daangdi Kani takut show Ini takung nilang maari mata pongdi Nengke musafano ungla kene kacongdi Takut bukuk show Kaisha susuk imang chini Abono pai tak chini Abo coba jotoni Di perasaan mabai tini Tikelayo chini kani Kaisha imang jotoni Kereta di prale Chini langsung manile Kereta di prale Jotoni Ini jotono saimano ini no sal belai khana nangkomani sal Tripura hasteni joto kungbararongni bagai mo thangnani hinanya asaijak tini no bogarni tuiduljak bai Tripura mo thangnyai tini no salono asaijak tabuk sugjora 3 bosorni kisa laijak tini no salono jotono Bobogarani tui dulma bai sara Tripura ganangai dofano phiognani bagai jotono yapri selajak engka sing obono bobogarani je tui duljak Tripura mo thangai asaijak sing obono somoi tangjak Tripura dofano phiognani bagai nyai sing tamnani sara chino je Tripura sarongni bagai sing emon ke himi tonglajak o je somoi komni bisingo jebabe bobogra chini bagai himi tongmani motamuti success ngnani digin thang tongjak sing abono sing khasrangai jotono sing bono logeri ma tonglanyai haipano bo bini tabuk to sak sorry hamya hanya hai barijak sing jotono saimano bo nai tongo sorry aboni bisingtei haipano samung khai tongo sini dofani bagai phiognani bagai sing monologeri man bisingteinyo bobo sini dofano phiognai sing logeri mai angkangke bobo sini dofano phiogmai haisi moni bagai sara Tripura ganangai tini no sal jotono palalaijak Asungno ang tam masuk kok sana